ula aru atendo kena kaipe, enda janji di bata. Labo hanya kena pendahin, sakit penyakit, labo hanya kena keluarga, kena kaipe. Krina si ngelingkupi pedang kegelunta, ula aru atendo dan di bata. Shalom, mejuah-juah manbanta krina setun ijapai kita tading ibas paksa endah. Salam sehat, tetap semangat makaikan kesempatan si breken di bata manbanta. Setun sini kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kata di bata ibas perjumpanta bas jambur setunta sekali endah. Ibuat ibas Filipi 4 ayat 6 kubacakan manbanta bagenda nina. Ula aru atendo karena kaipe, tapi ibas krina pertotondu pindolah mandibata kai si perlu kendu janah pindolah rusur manbana alu pusuh sidem pengatakan bujur. Sehijenda penggenta, mari si pindo gegeh mandibata, gelah ngasuk kita ngangkai kata endah, ertoto kita. Bujur isehken kami manbandu o Tuhan di bata Bapa si perkuah. Malam dingin meriah ukur kami, ibas pengarak-ngarak do perdalan ke gunung kami setun. Ibas pak saya pe bancika i pejumpa kendu kami ibas jambur setun endah. Pemuro ati tedeh kami guna banci kami megikan katandu pe jadi pergegeh i tengah-tengah kegulung kami. Pasu-pasu kami ya Tuhan. Gelah ibas masa tua kami pe ngasuk dengar kami erguna jadi pasu-pasu manturang rasina kami sideban. Tambahi kepentan ras kebuluhan man kami, maka banci yang kai bagepe ipakaikan kami katandu sintisik nari i orati kami. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina rasturang setun sini kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ibas sada filosofi kehidupan bubuk kopi, maka ituriken li sada anak prana jumpai sada setun si pentar. Arkite-kiteken anak prana nandai ngolabuh kal ibas perdalanan keguluhenna. Melala perbebenna pendahinna pe lali si tetap ras bagepe melala hal-hal sideban sirbanca enggo menam-menam pene kini tekena. Kegeluna enggo bali ras nina kuan-kuan kalak karo sura-sura turah sinanggel. Maka ia nari ngeakapna silatihna si tuhu-tuhu menderitana i tengah-tengah dunia enda. Enda me ituri kena man setun si pentarndai. Tapi setun endandai lasitik kalpe ngerana. Mencadung nuri-nuri anak peranandai nina setundai entisik ya. Ku dapur akun tisik nina. Maka senina rasturang ida purnari babana telu pinggan si isina ibas pinggan si pemena maka 2 wortel ras ibas pinggan si puduaken 2 telur manuk bagepe ibas pinggan si peteluken li je sada sendok kopi ras sada low kopi si panas dengah.
maka ibrei kena ras itama kena ilebe-lebe anak pranandai. Nina setundai coba perdiate kendu si kubreken man bandoe nina. Maka inen anak pranandai ibas piring si pemenandai li je dua wortel sada wortel ndai matah dengah sada nari ngotasa ibas piring si peduaken li kaje dua telur sada matah dengah sada nari ngotasa si peteluken li ije bubuk kopi ras sada gelas kopi si melas dengakal. Maka nina anak pranandai wartelenda sada si matahai keras dengakal nina. Tapi singgo tasa endai, singgo tanggar kenendai, nggo lembe iya. Narundai pe begainya. Silanga itasak kendai, ia murah kal pecah. Murah kal artina pelsuk adik kena benda-benda si agak keras. Ras adik engkau pecah mesra pupulung sanina. Tapi naruh si engkau itasak kenenda, engkau keras ia. Lanai murah ia pecah, jana lanai murah ka ia artina pelsuk perban benda-benda si deban. Kopi nandai lit artina kopi silang etasaken maka adik wakap nina kopi nda langalit artina sebab langalit kaipe banci gunana manjelma entah kalak sideban tapi arah kopi lo kopi singgo tasak nendai maka tuh mrim nina mrimia arkite-kite kan nggo itasaken nina. Jadi nina setendai bagaimana kita ibas kegulun enda nina. Adi sidah wortel ndai ia langatasaken ia megegedunga mesrape menggel kenca. Tapi ngencat tasaken mesunah kal ia artina penggel go medate pe nina. Enda me kalak si menghadapi perbeben sidah ia tempat-tempat ia megegeh tapi setuna ngecak karena perbebene minta sekal kurang pengarapenna benai pengarapenna bagi kape adisinen telur ndade entah naruh ndai ia sidah maka simpan ibas igan simejile ia ijaga gelah ula kena benda-benda sideban sebab murah kalia pecah. Tapi ngenca itasaken ia nggo berubah nina. Ia nggo jadi benda si keras. Silam sunah nari ia pecah. Bagi kape kopi ndai. Kopi singgo itasaken, singgo tangger alu suhu si lebih tinggi si 100 derajat Celcius reh tuhu reh merim na bauna bagepe reh tabehna adi iinam kopi. Nina setundai maka krina si kubrei kendaiman bandu endai proses alu proses yang sama nina. Itanggerken alu panas si bali iya. Tapi damparna beda-beda. Maka nina setundai kam ijakin kedudukan du. Apakah kam sebagai kopi, sebagai naruh, entah sebagai wortel ndai. Enda me penungkunan man banta pe setun krinana. Ibas perbeben sireh man banta. Ibas paksa si gendari
uga kita menghadapi sa. Apakah mis kita berengai perbalik prevensi berat? Apakah adilang dari perbendai tempat menggegah kita segelane pengarah pentah? Entah adilik perbeben mis kasih keraskan ukuruta, mis kita ngelawan. Entah bali ras kau pindai. Semakin ditekan, semakin melala perbeben sisih manbana, ia semakin lit gunana mankala sideban. Suai ras ogen tandai seni naras turang setun sini kelingi Tuhan tajir Yesus Kristus. Ula aru atendo karena kaipe, enda janji di bata. Karena kaipe, labo hanya karena pendahin, labo hanya karena sakit penyakit, labo hanya karena keluarga, karena kaipe. Krina si ngelingkupi pedalang kegerunta, ula aru atendo na di bata. Tapi ibas krina pertotondo pindalah mandi bata, kaisi i perlu kendut. Jadi berikan di bata janji. Maka nina pindahlah iberikan di bata serpang pulahna pindahlah nina man bangku na di bata. Gelah ku berikan man bandu serpang pulah he. Alu pusu sidem pengatakan bujur. Jadi arah kita mindepe, kita pe ngatakan bujur kaman di bata. Si gejapkan maka kaipe sisih man bantai perben sisih man bantai li jai sura-sura di bata si terjilen asangkan si idah kita. Ulah kita mintas artina membuat sada kesimpulan. Adilik kenca sakit penyakit si jadi ku tengah-tengah kegulunta di baterane bo kelengaten aku. Adilik tengah perbeben si jadi ku bas jabunta di baten gota ding kena aku. Lang. Di batai izin kena perbeben si Rahman banta gelah artina kini tekenta paguhna. Lah pernah kita itadingkan di bata. Me luar biasa meka doe seni naras turang setun seni kelingi Tuhan Yesus Kristus. Ula library di bata kita, ipersiniti di bata kita. Ula artendo aru kena kai penina. Wakap enda artina jadi pergegeh man banta. Kita setun iba sumurta sekundari pe enda pe artina berlaku kang kata di batenda. Ula artendo aru kena umurnu. Ula artendo aru karena gegendu si kurang nina. Tapi ibas krina pertotondu pindahlah man di bata. Jadi si pindah man di bata, si gejapkan maka di bata, si memberikan izin krina sili tengah-tengah kegulungan. Maka si pindah man bana arah pertotontan. Artinya kita tetap berkomunikasi man di bata. Ula artinya si bali ras anak peranandadai. Ia di tengah-tengah kegulungan ia kap nasi latihna. Ia akap nasi liahna. Lani akan melihat serpang pula. Maka kuakap senina rasturang setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Kita pe ula bagi wortel ndai. Adilali perbebene kita siaka artinya si megegehna. Tapi li kencang perbebene mis kita renduk. Mis bene kini tekenta. Mis bene pengarapenta. Ulakah kita bagi telur ndai, entah naruh ndai. Li kencang perbebene mis kita tina ngelawan sa. Mis artina negatif tanggapan ta. Panas entah pe lau si tanggar kendai me banci katakan perbeben. Me banci ikatakan jadi tekanan, jadi permasalahan di tengah-tengah kegulunta. Tapi uga kita nikah pisah. Perbeben sireh man banta enda baliras dua sisi mata koin. Labanci artina mulus perdalan bagai-bagai saja. Tapi lika artina sembelah narika. Lika je usur sir banca banca kini kenta talu. Tapi adi tetap kita pengenesman di bata bagi kata nandai. Maka kita jadi pemenang. Maka kita pasti mengucap syukur. Ibas kaipe si terjadi. Ibas kegeluhenta krinana. Maka senina rasturang setun sini kelengi Tuhan Yesus Kristus. Kita harus tetap menggegeh. Kita harus tetap pengharapan mendibata. Si jemak
Kata di bata nandai ibas Filipi 4 ayat 6 nandai. Gla enda jadi rema i tengah-tengah kegelunta. Jadi ampang-ampang i tengah-tengah kegelunta. Ibas kita ngalakan kena perben-perben sireh ngerim-rim kita wari lepas wari. Amin. Mari ras kita toto. Bujur o Tuhan di bata, katandu ngoi bagikan kami ibas Pak Senda. Tuhan mindo kami o Bapa, maka kami dagai simbere gegeh man kami, simbere semangat man kami, maka kata wari Pak sampai kam saja jadi andalan kami. Ibas krina perben kegulung kami, tetap kami mindo man bandu, tetap yendeskan kami man bandu, maka kami simbrekan serpang pula man kami. Gelah ngasuk kami dalani wari-wari kegulung kami banci dengar bermakna manturang rasina kami sideban. Ibas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus, sehijenda perjumpaan ta sekali enda, jumpa kaki ta ibas perjumpaan ta kesempatan sireh, sehat kita tetap ibas ndalani wari-wari kegrunta, erpengendes kita mandi bata. Tuhan Yesus memberkati. Amin.